ramma ni bungli galaw sha na shara grai taw ai. Rai nna ndai law malawng gaw, ya ten hta yi mase sha malawng ga kajai, nna ndai myi za za na, ndai de law nga sai. Nna arawn alai masa hpe yu ai shaloi, anhte hta hten za ai lam law ai. Lam makau hkrit yin tsa seng grai law wa ai. Shana rai jang, lam makau kaw sawoi tawn na hkrit ai shan ju seng ni grai law wa ai. Kungdawn ai wa ramma ni hpe san ai, shan ju seng ni tsa dut ai i ngu jang, tsa mahkra gaw n dut ai, rai timung, hpoi pung dut ai, hkoi pung rai n chye ai, hpoi pung dut ai, hpoi pung gaw gawm makoi i ngu tsun yang, sha nang dai n chye law na, nang n mai chye ai rai nga, rai jang gaw n chye sai, hpoi pung dut ai. Dai tsun mayu ai gaw, dai ni ramma ni ngai hkying 2000 ya e, dai Myitkyina de internet seng sa na bai wa ai shaloi, lam kaw e, Jinghpaw numsha ni tsa bre na nga, marai 4 5 ram, marai 4 5 ram, shanhte 4 ram hte ni shanhte tsa bre na nga. Dai gaw kadai ni sha lawm ai ta nga jang, Myen hpunau ni sha, Myen la ni marai 67 ram le, anhte lai wa shaloi ni shanhte lam kanoi noi ni, n lu yen yang, dai gaw kumpa ni, shada hkan shachyut hkat nna nga ma ai. Dai hpe mu ai shaloi gaw, anhte arawn alai masa lam hte mung, sut masa lam, mung masa lam a majaw, gawng gawng ni, hten za ai ni mung nga wa nga ai ngu hpe, ga mu ai hte, ngu majaw, ndai anhte buga ginra matu mung anhte akyu hpyi ra ai lam ni, law law nga wa sai ngu hpe, nanhte hpe tsun shangun yu ai re. Rai nna anhte ndai nang hpang lusha shara grai law, dai majaw, nang hpang lusha hte e shanhte gaw wang lu wang lang, mai dut mari ai hku na shanhte galaw wa ai, rai timung, shanhte masha lu ai sha ai rai jang, hpang ta hkawng rim bang ai na, nsen n lu na re. Dai na, ndai buga shara shagu, jut shanglawt shagu hpa ni, pe pyuk dut ai, jahpawt mana jau pe pyuk marawn dut ai nga wa sai. Pe pyuk dut sai nga kaw na gaw, dai de Myen grai law wa sai ga re. Dai majaw, gawng mi gawng mi gaw anhte i masha ni shinglawng de yen ya ra wa ai de du wa ai. Dai gaw anhte a matu i ginra ntsa hkrat sum lam langai re. Dai majaw, nang ngai anhte ni i tinang nga ai shara kaw ndai, tinang a amyu sha ni hpa baw galaw na, tinang a shawng lam i mungdan a matu gara hku tsap na ngu ai, dai myit ra ai masa de du wa nga ai ngu hpe i ngai gaw, dai na hpe n da ai re, ndai anhte a myit lapawt ndai langai mi re, dai majaw ndai ya madi hka den galaw nga ai, yawng gaw bai hkrit na, ya madi hka den sumla langai galaw nga ai, tsun yu gaw, gawm zinlawng ngu ai nanhte chye. Dai gawm zinlawng mahkra shakrin rai masai. Dai majaw, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a i hkrai naw hkrai gram na mawng moi kaw lawm ai gawm zinlawng dai gaw mat sai i. Mahkra shakrin kau sai, daw bum ngut ting de shanhte yawng ndai nta ni yubak kau sai, shanhte nga na nta, ndai zawn ni galaw wa shaloi, ya dai gaw hpa pai ai, pai lung kaba jahku tawn na re dai. Pai lung kaba jahku dai a, dai hte dinghpring re ai gaw, ndai Sadum maga de lum wa nna, ndai ngalin chyaw langai nga, dai gaw Sadum lam, Katia lam, dai lam kaba ga galaw da timung, galoi mung ga bai hput dai da. Dai ga hput ai gaw, ngalin ndai nlang nawn i achyaw langai re ai nga sai. Dai gaw gara de hkra nga ta nga yang, dai nan ndai Mali hka jen ma, ndai pai lung gaw, i pai lung ni jahku tawn ai shara gaw wa hkra ai. Dai hte wa ging ai, dai majaw, lam mana dai nlang nawn i dai hkra ai rai jang gaw, anhte a matu n loi na re, i dai yawng gaw ni dai hpe grai hkrit tsang ai. Mare ni law law htawt ai ya, dai lu de na mare ni mahkra htawt sai. Dai nan dai chyinghkang i, ya na yu zau hkawng na sum ni hkra yawng lawm ai. Dai ni mahkra hte zingla mat sai. Dai maga na hkai sum ni mahkra lawm mat sai. Dai timung yaw chye gaw jaw ai, dai timung anhte na matu hkrat sum ai lam pyi rai law. Ndai Myen mung Jinghpaw mung de na, mung masa lam gaw, ndai lam rai nga ai, ngu nna hte ntsa lam tsun dan mayu ai re. Chyeju kaba sai, anhte Karai Kasang a mungga maga de anhte bai matut nna sa wa ga. Kaja ai amu galaw na, n hkri n tsang nga ga i, ndai gaw n hkrit n tsang nga, ga dan da ai, n hkri n tsang re ai, n hkri ngu ai gaw i, ra hte ta hkra, lawm mat ai, jan mat ai, na n tsang na gaw mung n sang, i, ta, jan mat ai hte, hti n sang hti na gaw ni shut ya mat ai. Galati laika daw kaba 6 kaji 9 hte 10 hpe rai hti na re. Kaja ai ngu galaw na anhte n hti n sang nga ga, kaning rai nme law, anhte myit n yaw ga yang gaw, aten ladaw du jang, anhte dan la na ga ai. Dai re ai majaw, aten ladaw naw pra nga yang, anhte masha nlang hte hpe mai kaja ai amu galaw ga, rai timung, makam masham a dinghku ni hpe grau nna galaw ga. Chyum pa sai. Dai Galati laika hpe anhte yu ai shaloi, kasa Pawlu Korinhtu mare kaw na ka shagun dat ai laika langai hte mung hpe mu lu ai. Shi a sasana hkrun lam hta ndai shi je da ya ai hpung langai, hpung hku na re ngu hpe mung anhte mu lu ai re. Ndai zawn e hpung law law nga ai kaw e, ndai Galati masha ni hpe shadum ai lam kaw gaw ndai, kaja ai, n kaja ai ngu ai, ndai lahkawng hpe shi gaw galoi mung madun nga ai lam i, Galati laika kaw mung. Dai majaw ga, daw kaba 5 kaw bai yu shaloi gaw, wenyi a asi hte i, hkum shan a asi ngu ai ndai lahkawng hpe hti daw dat ai. Dai majaw dai ni anhte gaw i, wenyi a asi hte hkan na i, hkum shan a asi hpe mahtang anhte la na i ngu ai, ndai lam lahkawng hpe shi madi madun da lam anhte mu lu ai. Dai majaw 9 maga de yu ai shaloi gaw i, 1 maga de i, hpungdim maga de shi gaw hkaw tsun a ta nga jang, kaja ai amu hpe anhte galaw ra ai, galaw na galaw ra ai, dai galaw ai ni gara hku galaw na ngu ai lata hpe shi tsun. Dai majaw, dai ni ndai Galati laika kaw shagun ai, Galati hpung masha ni hpe shagun ai laika kaw anhte yu ai shaloi gaw, ndai kaja ai amu ngu ai hte n hkri n tsang ngu ai ga si lahkawng re wa ai. Dai majaw, kaja ai amu ngu ai gaw hpa ta i? Yesu Hkristu tsun ai gaw, tsawra myit re nga na i tsun. Tsawra myit re, Karai Kasang hpe tsawra ai, tinang a manang wa hpe tsawra ai, tinang a htingbu hpe tsawra ai. Dai majaw, matsan mayan hkrum nga ai wa hpe tsawra ai, kaja ai sama ni hpe tsun ai. Dai majaw, ndai shi a ga shadawn ni kaw yu ai shaloi gaw, Yesu Hkristu a npawt nhpang i ga shadawn gaw, kaja ai amu bungli ngu ai gaw, tsawra myit hte i daw jau ai hpe shi madung dat na tsun ai lam re ngu hpe, anhte mu lu ai hku re. Ndai kasa Pawlu a tsun ai lam hpe bai yu ai shaloi gaw, nambat langai hta i Galati laika daw kaba 6 kaji 1 kaw yu ai shaloi gaw, hpunau ni masha langai ngai n dum shami e yubak galaw hkrup a yang gaw, wenyi rawng ai ni nanhte gaw, shing re ai wa hpe shinggyim ai myit hte shadaw shalang rai nga mu ngu, nang mung agung alau n hkrum u ga, tinang dai sadi nga u i. Dai majaw, ndai Galati laika kaw kasa Pawlu a i tsun ai Karai Kasang kaja ai amu bungli ngu ai hpe yu ai shaloi gaw, ndai shadaw shalang ai ngu ai magam bungli re. Rai nna, ndai shadaw shalang ai i, manang wa hpe i karum dat ai, manang wa hpe madi shadaw dat ai. Rai nna, ndai ya na Chyum laika nnan i ga si ga gale da ai nnan kaw gaw, shi hkaw tsun a ta nga jang, shading sharai ai nga sai. Lam yit wa ai hpe lam shadum dat ai, lam madun dat ai, sharai dat ai, hten za wa sai wa hpe i, shadum jahprang na i, shading sharai dat ai. Nang gaw i, dai hku rai nga ai ngu ai jahpyak ai hku sha n re sha, i, nang gara hku hkawm, gara hku galaw ngu na, bai matsun dat ai, ndai gaw, shading sharai ai ngu dan dai re. Adi ya dai ni anhte Hkristan ni hta, anhte hta hkawm kya ai lam langai gaw, hpa ta nga jang, shading sharai ai ngu ai tsam de n du du ai, mara madun ai tsam gaw ya du ai. A, nang gaw dai hku i, dai wa gaw dai hku, dai wa gaw wora hku i, mara shang ai. Ndai hku galaw yang gaw grau kaja na re ngu ai shading sharai ai lam, lam madun ai lam hta anhte naw gawng kya nga ai ngu hpe, anhte mu ai re. Grau na wa dai ni anhte Malaysia gaw i, anhte mara madun ai hpe i grau n-gun dat ai. Shading sharai na i lam madun dat na gaw i anhte gaw naw gawng kya ai. Dai na dai ni kasa Pawlu a tsun ai lam gaw i, kaja ai amu ngu ai gaw da i, mara sha madun ai lam n re ai da, shada shadaw shalang ndai gaw tsun ai, n dum shami yubak galaw hkrup wa jang, dai wa hpe nang shadum jahprang, dai wa hpe sharin, shading sharai dat u. Dai gaw kaja ai amu langai re ngu na tsun ai lam re. Lahkawng na i, kaba 6 kaji 1 kaw sha re, shadum jahprang ai i, shi malap na mu rai na, Shi n dum shani na mung rai na, kaja hpe shi n chye mat ai mung rai na, rai timung, tinang gaw shadum ai. Kalang lang i, rau nga ninglen, nawku jawng n sa na wa jang, tinang hkum tinang gaw hpa zawn n nawn ai rai timung, makau grup yin kaw na mu wa shaloi i, nang koi daw sha grai na wa sai. Nang gara hte mung manang hte n kanawn ai i, manang hte hkuhpau lam ga gawng kya wa ai lam grai na wa sai i, shadum ai, ndai shadum jahkrang ai i, sharin dat ai lam, ndai ni nga nga ai, dai gaw kaja ai amu bungli re ngu hpe, anhte mu mada lu ai. Rai nna, ndai kasa Pawlu tsun ai i, Roma laika daw 12 kaji 10 kaw bai yu shaloi gaw, ndai shi a kaja ai amu bungli ngu ai hpe, shi gara hku naw tsun a ta nga jang, daw kaba 12 kaji 10, hpunau hpe tsawra ai hta shinggyim nau na tsawra, shinggyim nau na myit shada da rawng nga mu, hkungga lara ai hte shada da shagrau hkak nga mu. Anhte kaja ai amu bungli ngu gaw ne, shagrau shatsaw ai lam re, shagrau ai lam. Dai majaw, dai ni anhte magam bungli langai galaw na rai jang, masha langai ngai hpe shagrau dat ai hkrum ai, shi a myit hta myit grai rawt wa, shi hpe jahpyak kau dat ai i, shi a gawng kya lam hpe sha madun nna, mara hpe madun dat jang i, grai myit daw ai, ndai re. Ndai re ngai kasa hpawng kaw ndai report tang de shaloi, sara langai wa kaw tsun a ta nga jang, report tang ngut ai hte i, ngai hpe wa tsun, nang ra ai hta i, nang yaw la, nang ngai na mi n shalawm ya ai. Malaysia na matu gaw ngai gaw ming re ai nga i, n sa tsun ai hku hta, ngai grai myit n pyaw nga ai i, grai myit n pyaw. Ngai gaw sharin na ta nga jang, aw, ngai shi a mying hpe ga hkum langai lahkawng shaga dat na gaw, n shaga kau dat ai majaw, shi gade hkam sha mat ai kun e? Tsun mayu ai gaw i, kasa Pawlu tsun ai gaw i, shada shagrau ai lam i, shagrau shatsaw ai lam, kaja lam hpe hpawng madun ai, kaja lam hpe madun dat ai. Anhte ni anhte gaw kaja lam hpe n madun ai sha i, n kaja lam hpe grau na madun ai. Anhte ndai Wa Hkup Sara hpe woi wa shaloi ngai gaw sharin na lam n nga ai. Hpa gaw sharin na a ta nga jang, shi gaw ndai hkrunlam ting hta e 10 ya ting ndai Myitkyina kaw wa nga ai shaloi, 8 ya Myitkyina kaw wa nga ai shaloi, shi gaw e ndai myit daw ai ga langai mi n tsun. Shi tsun ai lam mahkra e kaja lam sha tsun. Anhte ndai buga kaw du ai shaloi, anhte kaw na hpung sara ni gaw ndai ga n hkrum ai i? Anhte kaw na hpung sara ga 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 ai, Myen ga lawm wa ai i? Huk de na ni lawm wa ai i? Mahuk bu nga ni lawm wa ai i? Shaloi gaw shi hpa tsun ai, anhte hpung sara kaw hta i, grai hpaw yu ai i? Grai hkau chye ai, nga na i, kaja lam hpe tsun ai. Nanhte hpung sara ni gaw i, ya maigan gaw daram hkam ai, daram na, galu kaba sai i, ten hta nanhte hpung sara ni dai yes no pyi chye i, nga ai ga, tsun wa na ai ga, hkrit ai ting shi n tsun ai i. Grai hpaw yu ai ta i, grai tsawra ai i, hpung sara hpe ahpung hkra ai na i, shi tsun na ni kajep ai. Tsun mayu ai gaw i, ndai kaja lam hpe sha shi tsun ai. N kaja lam law law shi mu yang, rai timung, shagrau ai lam i, nanhte i grai ram ai lam, nanhte grai hpyi ai lam i, shagrau ai lam tsun ai shaloi, hkam la ai wa ni grai mu myit dai. Dai majaw ngai galoi mung tsun ai i, machyi ai wa hpe i, nang grai lasi wa nga sai, nang gaw rai na ni ngu sa tsun yang i, dai wa gaw grau i, kawan ai kaw n grai chye ra, kawan ai kaw n grai chye ra. Dai majaw, masha gaw i ndai, tinang hkam sha nga shaloi i, gawng kya ai lam hpe sa tsun yang i, grau nna myi kaw daw i, nang dan ngai hpe shan chyang ai nga yang grai myit daw wa ai. Re, shan chyang ai, shan chyang mat ai i, chyang mat ai kaw tsun yang myit daw wa ai. Dai majaw, machyi ai masha hpe i, pra ku ya sa ya nang grai si mat nga, tsi gaw man man lu ai ni i, ngu jang gaw i, grau nna myit daw wa na re ai. Nang myi man asan sha rai wa sai. Nanhte gaw grai tsawm wa nga ndai. Shagrau ai ga, n jaw timung, n dum shani kabu ai i, masha shagu gaw kabu na re i, n jaw, shagrau ai lam ngu gaw ndai, kasa Pawlu tsun ai i, hpunau shada da, tsawra myit hte shada shagrau sha-a mu, shagrau hkat nga. Dai ni anhte gaw shagrau ai hta jahpyak ai rai gaw, dai majaw ya, anhte dai sara Labang Naw Seng Hklang i mungga htawn ai kaw lawm sai, anhte masha hte i, maigan masha ni a lak lai ai, shi tsun ai. Maigan masha ni gaw tinang hkum hpe shawng shajen ai, manang wa hpe shagrau ai. Anhte gaw, anhte hkum hpe shawng n shachyen ai, manam wa na lam hpe shawng shatan hpe, hkrum ai hte, dai wa gaw dai hku, dai wa dai hku i, shawng shatan gaw, tinang galoi rai shawng n tsun. Dai majaw, anhte Jinghpaw Wunpawng yu sha ni gaw i gaw kya ai rai. Dai majaw, dai ni ndai, anhte a asak hkrung lam hta i, kasa Pawlu tsun ai, kaja ai amyu myu ni gaw shada shagrau shatsau ya re. Mali hta gaw da i, shada lachyen lahka n nga ai. Kolose laika daw ba 2 kaji 23 i, lachyen lahka n nga ai gaw ne, garam ginhka ai i, madang nyem tsaw hpe tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta i yawng gaw maren sha re ngu ai hte hkawm sa ra ai kasa gaw, lachyen lahka n nga ai, nang shoi nang shara n nga ai. Nang gaw Malaysia du ai gade da sai.